Hiva fakatātā ko ia Maopa pea mo Kolomotuʻa. Fai hiva ko Rocky Makanesi V. Pea ʻi he taimi ni kuo ʻosi maau e fakanonofo ko ia ʻo kinautolu ʻoku nau meʻa mai ko ē ke nau kau fakataha ʻi he lotu fakamanatu mo tāpuaki e ʻaho ʻo e 150 ʻo e Konisitūtone ʻi Tonga. Ko e motuʻa taha ia ʻi he Pasifiki. ʻOsi meʻa heni e houʻeiki nōpele, ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau minisitā ʻo e Kapineti, pehē ki he kau taki mo e kau fakafofonga ngaahi puleʻanga mei muli. Pea mo kinautolu ko ia ʻoku nau kātoa mai ke kau fakataha ʻi he lotu fakafetaʻi ko ia ʻo e pongipongi ni. Mo e fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha mo aʻu lelei atu ʻi he Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā foki ʻa e Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pehē ki he YouTube, pea mo e ngaahi mītia sōsiale ko ia ʻoku lava ke aʻu atu ai ki he tapa kotoa pē ʻo māmani ʻa e kātoanga ko ia ʻo e taʻu 150 ʻo e Konisitūtone ʻi Tonga. Moutolu tau kau fakataha ko ia mei ʻAmelika Lahi. Moutolu ko ia ngaahi siasi ko ena ʻAmelika Lahi, Haumalu mei ʻAmelika, ʻa e kimoutolu ko ia ʻa e Setuata, ʻAngana Latoʻaniu, pehē foki ki he houʻeiki kia Taniela ʻAlipate, mo kimoutolu ko ia ko Leseli Totaha, pehē foki kia Katea Puliʻuvea Junior, mo kimoutolu Sane Molofaha, pehē foki ʻi he kau fefine kotoa mo e kau tangata, mo e siasi kotoa, ko Tāpanekale pea mo e siasi lahi ko ia ʻAmelika Lahi, aʻu atu ki Pilitānia, kia Tuʻifua, pehē foki moutolu ʻElisiva, pehē foki ki he fakafofonga ko ia, Konisela ko ena ʻi Pilitānia, Tonga ʻi Pilitānia, aʻu atu ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila, Fisi, fē pē tapa e kolope ʻoku meʻa mai ai he 87.5 FM mo e Broadcom FM Broadcasting mo e ngaahi mītia sōsiale. ʻOku ʻi ai e talitali fiefia moutolu mei he falelotu Senituli ʻo e lotu ia ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻi he taimi ni, ko e tuʻu ko ia ʻa e polokalama, ʻa ia ʻa e lotu fakafetaʻi ko eni fakahoko mei Saione. ʻA e lotu fakafetaʻi ko e ui ki he lotu ʻe fakahoko pē ko e tokotaha ko eni malanga ko e Katinali, ʻEiki ʻEpikopō Katinali Sane Patita Painimafi ʻo e Siasi Katolika Loma. Ko e himi ʻuluaki ʻe sipela atu ia ʻe Pastor Newton Toeʻapi ʻa e Siasi Fakapenitekosi, Assemblies of God. ʻA ia ko e ouau lotu ko ia pongipongi ni ʻoku fakahoko ia ʻe he ngaahi siasi fakatahataha ko ia faka-Kalisitiane ko ia ʻo Tonga. Ko e lēsoni ko ē mei he Tohi Tapu, mei he Saame, ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Tupou Manitisa, ʻa ia mei he Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. Hoko atu leva ʻa e lēsoni ko ia mei he Fuakava Motuʻa, ʻe lau atu ia ʻe Mōsese Ueleni, ko e Sekelitali Seniale ʻo e Siasi ʻo Tonga ia. Ko e lēsoni ko ē mei he ʻIpiseli, ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Havi Tupou ʻo e Siasi Konisitūtone. Pea ko e lēsoni leva mei he Kosipeli, ʻe lau atu ia ʻe Pastor Fanueli Mataele, Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu. Pea ʻe hoko atu leva ki hono lotu tāpuakiʻi ko ia ʻo e ʻaho, fakahoko ia ʻe Semisi Fonua, Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, ka ko e sea ia ʻo e ngaahi, ʻo e Kosilio ko ia ngaahi siasi ʻi Tonga. Ko e himi ua ʻe sipela atu ia ʻe Tuʻitalau Hef, ʻe Father Tuʻitalau Haft ko e mei he Siasi Faka-ʻIngilani. ʻE hoko atu leva ki he malanga, ʻa ia ko Soane Patita Paini Katinali Mafi. ʻEpikopō ia ʻo Tonga mo Niuē. Pea ko e himi tuku leva, ʻe sipela atu ia ʻe Hilda Viliami Kolovatu, mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea hoko atu e kelesi, pea mo e fasi fakafonua, pea mo e lava ia ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. Ka ʻi he taimi ni ʻoku kei hivehive pē ʻa e maʻapa talitali ko ia ki he kamata ko ia mo e tāngaua mai ʻa e fafangu. ʻAho fakaʻofoʻofa ʻaupito, laolao ʻaupito ʻa natula. Pea angi mokomoko e feangeaki ko ia ʻa e ʻea. Ko ia ʻi he taimi ni foki kuo tokolahi ʻaupito ʻa Nukuʻalofa ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻA e kātoanga ko ia taʻu 150 ʻo e Konisitūtone ʻi Tonga, pea hangē pē ko ia ne mou meʻa mai pē ki ai, ko e kamata ko ia e kātoanga. Hangē ko e ʻa ia e prayer breakfast, ngaahi ʻaho ko ē kuo maliu atu, pehē foki ki hono hōpoki e fakafoʻou ko eni ʻo e Uafu Kuini Sālote. Kae ʻumaʻā foki e ngaahi vaʻinga mo e ngaahi sipoti ʻoku lava mai mei muli ʻa e ngaahi timi sipoti e feʻauhi ko ia ʻatelita ia. ʻA eni ko eni ʻa e Pasifiki fakahoko mai ki Tonga ni. Kae ʻumaʻā foki, kae ʻa e tau timi ko ia netipolo ʻa e Tala, ʻoku nau heni mo nautolu. ʻI ai pē mo e kau ʻiloa ʻi he malaʻe sipoti ʻoku nau heni ke kau fakataha. Pea mo nautolu ko eni ʻi Tonga ni ʻi hono kātoangaʻi. Ko e fuʻu kātoanga mahuʻinga ʻaupito ko e motuʻa taha eni he Pasifiki ʻa e Konisitūtone ko ia ʻo Tonga. Ko eni ʻoku ou lave ki ai, tokolahi ʻaupito nautolu ʻoku nau lava mai mei tuʻapuleʻanga. Ko e ʻEna ʻAfifio ʻi he falelotu Senituli ʻi he taimi ni. Ko ia hangē ko eni ʻoku fakamatala ki ai, tokolahi ʻa nautolu lava mai mei tuʻapuleʻanga. Te manatu melie pē ki he, naʻe pehē pē taʻu 100 ko ia, senituli ko ia ʻo e Konisitūtone, taʻu 1975. ʻA e meʻa toe lava mai mo motu mo e ngaahi faiva, mo ʻenau ngaahi faiva ʻi he senituli ko ia ʻo e Konisitūtone. Pea lele ʻi he foʻi uike kakato ʻe taha hono kātoangaʻi. Sisi ʻuhila loto kolo, loto kolo, mo e ngaahi ʻulu ʻakau, ʻulu paini ko ena, ko ena, ʻi Pangai. Pea mo e sivi hiva, ne fakahoko he foʻi uike ʻe taha. Feʻauhi sivi hiva kalasi kehekehe. Pea pehē foki, mo e ngaahi faiva pē ko ia tā e ngaahi faiva ne lava mai mo nautolu mei motu, pehē foki ngaahi faiva ko ia ʻa e ngaahi kolo ko ia ʻi Tongatapu ni. Ko ia ʻoku manatu melie ki he, ʻoku ko eni, ko e lele pē mo e kātoanga, ko e ʻaho mālōlō ena ʻe ua. Mōnite pea mo e Tūsite. Ko e lava foki ʻa e ouau malanga ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻe hoko atu leva ki he houa taumafa hoʻatā ʻe fakahoko ia ki he malaʻe Pangai. Ko ia ko ʻEna ʻAfifio pea mo e Tulutulu Mafua. ʻI hona ʻafioʻanga ʻi he taimi ni. Ko ia ko e teuteu pē eni ki he tāngaua mai ʻa e fafangu pea pehē foki ki he kamata ʻo e ʻoua malanga ʻo e pongipongi ni. Pea hokohoko atu foki ʻa e ngaahi kātoanga ia ʻi he uike kahaʻu. ʻAho mālōlō foki, ʻaho Mōnite pea mo e ʻaho Tūsite. Ko ia ʻi he taimi ni ko e tāngaua mai ia ʻa e fafangu. Moutolu ko ia mou anga ko ia ʻi Saione, fakalata ʻaupito mou fanongo mai mei muli na ki he ongo atu e fafangu ko ia Saione, kei ongo pē. Kātaki ka mou meʻa hifo. ʻUnuʻunu atu ki he ʻOtua, pea ʻe ʻunuʻunu mai ia kiate kimoutolu. Fakamaʻa homou nima, ʻa e kau angahala, pea fakatapu ʻa homou loto, ʻa e kau siosioua. Come close to God, and he will come close to you. Cleanse thy hands, you sinners, and cleanse thy hearts, all you who are half-hearted. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 657 ʻo e himi. 657, mo kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau, ko ho taloni ʻoku tuʻu he taukakapa fau. ʻOku mau kau mo e ʻāngelo he hiva taʻetūkua, mo fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. Neongo ko e kiʻi kakai he tapa ʻo māmani, mamaʻo mei he ʻū fonua mālohi mo masani. Ko hai ʻe lau homau koloa kuo ke laku mai, meʻa ʻa sino, laumālie mo e ʻatamai. Mālō he ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai, maʻungofua he meʻa kotoa ke inu pē mo kai. Ko e kelekele mahu ē, pea ka hala ia, ʻe lau ʻe hai homau koloa ʻe maʻu mei tahi na. Sihova Sāpaoti ē, ʻa e Tupuʻi ʻOtua, mālō hoʻo ʻofa kuo fai talu mei muʻa ʻi muʻa. Tau kau mo koe he kahaʻu pea ʻe hulu noa ʻa e monūʻia mo e lelei ʻa Tonga manakoa. ʻE Sihova, ko e ʻOtua ʻo Tonga. Naʻe fili ki ai homau hau. Pea ko e ono eni e kuonga ʻemau fononga mai. Mau taʻimālie he ngaahi tāpuaki mo e monū ʻo e tuku fonua naʻe fai ki hoʻo ʻAfio. Ko e ʻaho ni, kuo hāʻele ʻEna ʻAfifio. Pea meʻa mai ʻa houʻeiki, ʻEiki Palēmia, kau minisitā, pea pehē mo e kau fakafofonga mei muli, mau kau fakataha mo e kau taki lotu, mo e ngaahi fungavaka kotoa ʻi homau kiʻi fonua ni. Mahino ai pē kiate kimautolu ʻa e tāpuaki mo e monū ko ia ʻoku ʻinasi ai ʻa Tonga. ʻOku mau ʻi heni ke fakalangilangiʻi ʻa e ʻAfiona, ke mau kau fakataha mo e 50 e ngaahi Saame. Tala mahino ko ia ʻoku ne feilaulauaki e fakafetaʻi, ʻoku ne fai moʻoni ʻa e fakalangilangiʻi ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau ʻi heni ke fakamālō, koeʻuhi ko e tāpuaki mo e monū makehe ko ia kuo ʻinasi ai e fonua ko eni. ʻOku mau fiefia, ʻoku kau eni he ʻaho foʻou mo fakakoloa, ko e tuʻu fakataha ʻa Tonga. Ke mau kau fakataha he hiki ke māʻolunga e huafa ʻo e ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo, ko e tuku fonua naʻe fai, ko homau monūʻiaʻanga ia. Pea naʻe fai mei ai e fakavaʻe ʻo e konisitūtone ʻo e fonua ni, fakatatau pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona ʻi he folofola. Pea ʻoku mau lau tāpuaki ai mo e monū. Makehe ai e fonua ni mei he māmani ko eni. ʻAho ni, tailiili ʻa māmani. Ko Tonga, mau maʻu e tauʻatāina makehe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakafeʻātungia kimautolu. Kau ai e lotu ʻi māmani, kuo pau ke leʻohi ia. Pau ke ʻi ai hono kau sōtia ke fai e tokangaʻi, koeʻuhi ko e manavahē ki he feinga ʻoku fai ʻe he fili. Ko Tonga ia. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ko ʻemau ʻinasi ha fuʻu tāpuaki mo ha monū pehē, tapu pea mo hoʻo ʻAfio. Ka mau ka ʻeva, ʻeva fiefia. Ka mau ka lotu, lotu fiefia. Ka ʻai ha kātoanga, fai fiefia. Aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku makatuʻunga ai ʻemau fiefia heʻemau kaungā tuʻu fakataha. Tautefito, hāʻele ʻa homau hau Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pehē ki he Pilinisesi Pule, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻE ʻOtua, ko homau monūʻiaʻanga ʻemau maʻu ha kau taki ʻoku nau ʻapasia ki hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku makatuʻunga ai ʻemau tauʻatāina makehe. Pea ko hono totonu ia, ʻe ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai ʻemau fakamālō, Koeʻuhi ko e kau fakataha mo e taki e puleʻanga, mo e kau taki lotu, ko e meʻa totonu ia ke mau fai. Tukuange e meʻa kotoa, mau ʻunuʻunu mai ke kau fakataha he fakahikihiki ʻo e ʻAfiona. He ko e tāpuaki ia ʻo homau fonua, ko e tafe pē mei hoʻo ʻAfio. Pea mau fakamālō he ʻaho ko eni, kuo fili ia ke mau ʻi heni, ke fakahoko homau fatongia totonu ko ia ki hoʻo ʻAfio. Hangē ko e punake, mau kamata ʻaki, mau fakaʻēmeni. Ko e ngaahi monū ʻinasi ai e kiʻi fonua ni, pea ʻoku ʻikai ke mau toe veiveiua, ʻo fakatefito pē ia he tonu ʻa e tuku fonua naʻe fai. Ko e fakaʻamu ia ʻemau moʻui, ke ʻoua naʻa toe holomui ʻa Tonga, tatau ai pē pe ko fē potu te mau ʻi ai. ʻEiki, mau fakamālō, koeʻuhi ko hunuki e folofola he fonua ko eni. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona, tokoni mai ki Tonga. Mau tuʻu maʻu ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Neongo feinga ʻa e fili, ʻe ʻOtua, hoko foki e ʻaho ko eni, konisitūtone, te mau mālōlō, ko e ʻaho pē ia e fakahikihiki ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku feinga e fili ia ke fakaʻikaiʻi. Mau lotu pē tokoni mai ki Tonga. Pea aʻu ai pē ki he ngaahi sipoti ʻoku fai, mau fakaʻamu, ʻe ʻOtua Māfimafi, tokoni ki Tonga. Mau tuʻu maʻu ʻi hoʻo ʻAfio. He ko e folofola, ko e falikiliki ʻaki ʻemau moʻui mo e konisitūtone fonua ko eni, ko homau monūʻiaʻanga ia. Fakamālō lahi atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e ʻaho ko eni, mau ʻi heni ke kau fakataha. Pea ʻoku fiefia homau loto. Faingataʻa ke pehē ngaahi fonua lahi ia ʻi māmani. Aʻu ia ki he lotu, ke fai ha tuʻu fakataha ia. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e kau taki lotu e ngaahi ʻaho ko eni, mau ʻunu mai ke piki fakataha ki he sino. He ko e ngaahi kupu kehekehe pē kimautolu, pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi mafai kehekehe ʻoku ʻomi he ʻAfiona. Ko e taimi mau fakatahataha ai, te mau fetokoniʻaki ki he sino, pea mau toki sio mata ai he ivi mo e mafai ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, mau lotu lahi ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi ʻa Tonga mo fakamonūʻiaʻi. Ka pehē ki he polokalama e ʻaho ko eni, ko e fakaʻamu ia homau loto, ke mau totonu pē ho lotoʻi finangalo, pea toka kakato mai ho hōifua ki he polokalama kotoa, ʻo aʻu ai pē, ʻoku mau ʻamanaki atu ki ʻapō, he fakalāngilangi ʻe fai, ʻEiki, ʻoku mau tuku kakato atu ai pē ki hoʻo ʻAfio. Mau fakaʻamu, ʻe ʻOtua Māfimafi, ke fakafoki kakato pē lāngilangi ki hoʻo ʻAfio. He neongo te mau fai ha meʻa ʻoku tau ki fē, moʻoni pē folofola, te mau kei hoko pē ko e kau sevāniti mo e kau kaunanga taʻeʻaonga pē ʻi ho ʻao, ka ʻoku mau fai pē ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau fai, hangē ko ia ʻi he ʻaho ko eni. ʻEiki, hokohoko atu ʻa hoʻo fakamalumalu feohi ʻo e ʻaho ko eni, ke mau ongoʻi ʻoku longolongoʻotua pē, he ʻoku mau ʻilo ʻoku ke ʻi heni, hangē pē ko e ngaahi palōmesi, ko e fakataha pē ʻo aʻu ki he ko e toko ua pe toko tolu ʻi ho huafa, te ke ʻi ai koe. Pea ʻoku pehē ʻemau fiefia, he ʻoku ke ʻi heni ke kau fakataha mo kimautolu. Hokohoko atu ʻa e ko e tataki mo e fakamalumalu he feohi ʻo e ʻaho ko eni. Mau kei fakaʻamu ai pē, ʻe ʻOtua, ke mau kei fakaongo pē mo talangofua ki hoʻo ʻAfio, aʻu ki he ʻaho te ke hoko mai ai, maʻu kimautolu ki ho puleʻanga mo e ʻapi ke ʻosi tokateu maʻamautolu. ʻEiki, ko e lotu ia mo e ʻamanaki lelei ki hoʻo ʻAfio. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lotu ia, Faifekau Poulivaki, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, 32 ʻo e ngaahi Saame. Ke tau fakahoko pē ia ʻi he founga angamaheni, tau lau taufetongi e ngaahi veesi, tau toki lau fakataha e veesi hono 7. Saame 32, ko e meʻa ʻa Tēvita, ko e hiva ako. Monūʻia ā ka ko e tokotaha kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, kuo ʻufiʻufi ʻene faihala. Lolotonga ʻeku fakalongo pē, ko hoku ngaahi hui naʻe ʻau foe, pea ʻosi ʻa e ʻaho mo ʻeku toʻe. Naʻa ku fakamoʻoni ki he ʻAfiona ʻeku hia, pea naʻe ʻikai te u fufū ʻeku angahala. Naʻa ku pehē, te u vete ki he ʻEiki ʻeku ngaahi talangataʻa. Naʻa ke tāmateʻi ʻa e moʻua ʻo ʻeku angahala. Ko koe hoku toitoiʻanga, te ke lehilehiʻi au mei he ʻefihia. Te ke tuku ke ongo mai takatakai ʻa e mavava fakahaofi. Ko e Saame fetaliaki ia, tataki he Sekelitali Lahi Siasi ʻo Tonga, Faifekau Mōsese Ueleni. ʻE hoko atu ki he lēsoni ko ē mei he ʻIpiseli, fakahoko atu ʻe Faifekau Havi Tupou. Ko e ua e folofola ʻo e ngāue ʻo e pongipongi ni. Siasi Konisitūtone. Teutalōnome, 6 ʻo e vahe, te u lau mei hono ʻuluaki ki hono 6 ʻo e veesi. Teutalōnome, vahe 6, veesi ʻuluaki ki he 6. Ko e ngaahi fekau eni, mo e tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fakamaau, ʻa ia naʻe fekau ʻe Sihova ko homou ʻOtua, ke ako ʻaki kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou fai ki ai ʻi he fonua ʻa ia ʻoku mou ʻalu ki ai ke maʻu. Koeʻuhi ke ke manavahē kia Sihova ko ho ʻOtua, ke tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, mo ʻene ngaahi fekau, ʻa ia ʻoku ou fekau ai kiate koe, ʻa koe mo ho foha, mo e foha ʻo ho foha, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui. Pea koeʻuhi ke fakatolonga ai ho ngaahi ʻaho. Ko ia ke ke fanongo, ʻe ʻIsileli, pea tokanga ke fai ki ai. Koeʻuhi ke hoko ai ʻa e lelei kiate koe, pea ke mou tupu ʻo tokolahi ʻaupito, ʻo hangē ko e talaʻofa kiate koe meia Sihova ko e ʻOtua ʻo hoʻo ngaahi tamai, ʻi he fonua ʻoku mahutafea ʻi he huʻahuhu mo e honi. Fanongo, ʻe ʻIsileli, ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko Sihova tafataha pē ia. Pea te ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, mo hoʻo moʻui kotoa, mo ho mālohi kotoa. Pea ko e ngaahi lea ni, ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni, ʻe ʻi ho loto ia. ʻĒmeni. Taimi ni ʻe hoko atu ki he fakavaʻa lēsoni. ʻI he fakataha Maopa pea mo Kolomotuʻa. Ko e faihiva ko Makanesi Rocky Vei. Tokotaha. Haleluia. Hiva ia ʻa e Maʻimoa ʻi Maopa, faiva ko Makanesi Roki Tokotaha. Faifekau Havi Tupou, Siasi Kolisiutone. Lau ia pea mei hono 23 ki heʻene ʻosi. Hepelū vahe 7, veesi 23 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Kae ʻumaʻā, ko kinautolu naʻe fokotuʻu tokolahi ke taulaʻeiki, koeʻuhi ko e taʻofi ʻe he mate ʻenau fai maʻu pē. Ka ko e tokotaha ni, ko e meʻa ʻi heʻene tolonga ʻo taʻengata, ko ia ia ʻoku ʻikai liua ʻene lakanga taulaʻeiki. Ko ia ai foki, ʻoku ne mafai ke fakamoʻui opeope ʻa kinautolu ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia. Ko ʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfekina kinautolu. He naʻe tuha foki mo kitautolu ha taulaʻeiki lahi ʻoku pehē, ha taha ʻoku māʻoniʻoni, mo ʻataʻatā mei he kovi, mo taʻemele, ha taha kuo mavahe mei he kakai angahala, pea kuo hoko ʻo motu atu ʻi he ngaahi langi. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai pau ke ne fua ʻatu maʻana ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ha ngaahi feilaulau, koeʻuhi ko haʻane angahala ʻaʻana, ʻo hangē ko e kau taulaʻeiki lahi ko ia. Pea hili ia ke ne fai maʻa e kakai, he naʻa ne fai ia ke tā tuʻo taha pē, heʻene ʻoatu ʻe ia ia. He ko e lao ʻoku ne fokotuʻu ke taulaʻeiki ha kau tangata, ha niʻihi maʻu vaivaiʻanga, ka ko e folofola ʻo e lea tuki, ʻa ia naʻe hoko kimui ʻi he lao, ʻoku fokotuʻu ai ha ʻAlo, ʻa ia kuo ʻosi fakahaohaoa ʻo taʻengata. Ngata ia e tolu e lēsoni. Ko e lēsoni mei he Kosipeli, Pāsā Sēkope Fīnau, Sekelitali Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa hotau ʻEiki. Ko hono fā e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, toʻo pē mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Maʻake, vahe 12, te u kamata lau pē mei hono 28 ʻo tuku ki hono 34 ʻo e veesi. Maʻake, vahe 12, pea mo e veesi 28 ki hono 34, pea te u lau. Pea ko e tangata tohi ʻe toko taha, naʻa ne fanongo ki heʻenau felauʻaki, pea ne ʻilo kuo tali lelei ʻe ia ʻa kinautolu, pea haʻu ia ʻo fehuʻi kiate ia, Ko e fekau fē ʻoku lahi ʻi he fono kotoa pē? Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Ko e lahi eni ʻi he ngaahi fekau kotoa pē. Fanongo, ʻe ʻIsileli, ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko Sihova ʻoku taha pē. Pea ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, pea mo ho laumālie kotoa, mo ho ʻatamai kotoa, mo ho mālohi kotoa. Ko e lahi eni ʻi he fekau, pea ko hono ua ʻoku tatau mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOku ʻikai ha fekau ʻe lahi hake ki he ongo fekau ni. Pea pehē ʻe he tangata tohi kiate ia, Ko e moʻoni, ʻEiki, kuo ke lea totonu, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua pē taha, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. Pea ko e ʻofa kiate ia ʻaki ʻa e kotoa, ʻa e loto kotoa, mo e ʻatamai kotoa, mo e laumālie kotoa, pea mo e mālohi kotoa. Pea ke ʻofa ki hono kaungāʻapi ʻo hangē pē ko ia. ʻOku lahi hake ia ʻi he ngaahi feilaulau tutu kotoa mo e ngaahi hifo kotoa pē. Pea kuo ʻilo ʻe Sīsū ʻoku ne lea fakapotopoto mai, pea ne pehē kiate ia, ʻOku ʻikai te ke mamaʻo mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea hili ia, naʻe ʻikai ha tangata ʻe faʻa fehuʻi kiate ia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa ʻene folofola. ʻOatu leva ki he lotu tāpuaki ko ia ʻo e senituli ʻa e taʻu 150 ʻo e Konisitūtone, ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Sēmisi Fonua. Palesiteni e Siasi Tonga Tauʻatāina, ka ko e Sea ia ʻa e Kosilio ʻo e Ngaahi Siasi. Fakatātā. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Muʻaki ʻo e lotu kuo hake, fakahā ange mautolu ʻo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻAloʻofa, fononga e moʻui he maama ʻoku mau ʻi ai. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu mo fakamālō ki he ʻAfiona, ʻa ho finangalo ʻofa, melino, mo e kātaki, mei he kamataʻanga, ʻo finangalo ke tuʻu ʻa e laʻā ki he ʻaho, māhina ki he poʻuli. Tau fetongi ʻena fononga, mānava moʻui ai ʻa e taimi. ʻOku taki talaʻi ai ʻa kimautolu, e taimi ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku taʻefaʻalaua, ko hoʻo foaki, ʻoku taʻetotongi ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku mau fakafetaʻi mo talaki ai ʻa e faifatongia kakai he ʻunivēsi ki he ʻAfiona. Hāʻele mai Sīsū ko e ʻAlo ʻofeina, hā ai ʻa e ʻulungaanga ʻo kimautolu ʻa e fie ʻOtua he maama ʻoku mau ʻi ai. Pea ne kātekina ʻa e mamahi he ʻakau fakalava, ka ne taukapoʻi ʻa homau vaivai. Pea malama ʻa e maama ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko Sīsū Kalaisi, ko e hala ki he moʻui taʻengata. ʻA homau laumālie, Tuʻi ʻo Tonga ko Tupou ʻUluaki, tali e lotu ki he ʻAfiona. Tuku ai homau tala, ʻOtua mo Tonga, ko homau tofiʻa. Tali eni he 150 ʻa e tuʻu ʻa e Konisitūtone, pea kuo ne ʻaofia ʻa e kakai ʻo Tonga, mo e kakai ʻaʻahi mai, mo e tauʻatāina, ko e ʻotu motu angaʻofa mo tauhi vā, tuʻu ʻa Tonga, ʻo ʻikai pule kehea, puleʻi pē ʻe he ʻAfiona ko homau ʻOtua. Ongo ki homau loto ʻa e kalusefai ʻa e ʻAfiona, he funga kolosi mo e ʻofa ʻa ho palōfita ki hono fonua ni. Mo kimautolu, ko e kakai ʻoku mau lotu atu, kau mo kimautolu he fononga atu he taʻu 150 ē ʻo e Konisitūtone. Ke ʻOtua ʻaki ʻa e ʻAfiona ʻa hoʻo foaki tofiʻa ko ʻemau fānau, pea ke tolonga ai ʻa ʻemau tauhi ki he ʻAfiona ko homau ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi. A prayer in English. Almighty God, Our Father in heaven. We pray to thank you for your love, peace, and patience. From the beginning to set up the sun for the day and the moon for the night. They are born and exist everlasting time. We thank you for all the blessings that you have given to us and the people converted from a crucifix of Jesus Christ on the cross for the people of the world. We ask you and pray for you for this occasion that we arrived to 150 of the Constitution in Tonga, set up by King Tupou I for his people. And we join the world in a peace. We travel, share. We are here, and we have our visitors here. We share our thought and our love. Thank you for your present, your loving Son to us. We pray to give us strength so that we may continue our life from 150 onwards. And our words of wisdom to our children so that they can keep the peace forevermore. To be with us, Father, we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Leva ki he himi hono ua, ʻe sipela atu ia ʻe Faifekau Tuʻitakau Hefi ʻo e Siasi Fakaʻingilani. Ko hono ua ʻo e folofola himi, ʻe tau toe hiva ai ʻi he ouau lotu fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. Hono 552 ʻo e folofola himi. Himi 552, kātaki fakamolemole, meʻa hake ke tau hiva. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona, mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Sātai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Mālō hoʻo ʻofa kimautolu Tonga he senituli kuo ʻalu atu. Tauʻatāina ai ʻo maʻu koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. Mālō hoʻo tuku ke mau hokosia ʻa e fakaʻosi ʻo e senituli. Mau sio pē mei muʻa ʻo fiefia, mau hū falala pē ki he ʻamui. Veesi fakaʻosi. Mālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga, hoʻo ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Fai foki, ʻEiki, ʻai ke hulunoa ʻa e senituli 21 ni. Tapu mo hoʻomo ʻafifio. Tama ko Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, hono fale. Tapu kia Pilinisesi Pilolevu Sālote Mafileʻo Piutau, mo houʻeiki. Fakaʻapaʻapa atu ki he ongo papa, haʻa matāpule. Tuku ke u aoao e fakatapu pea fakamolemole. Ka ko e te fakasiʻia ngaahi tuʻunga fakaʻapaʻapaʻia ʻa e lotu mo e fonua. Kau fakatulou atu pē, fakaʻapaʻapa makehe ki he kau fakaafe makehe mei muli. Ongo Kōvana Seniale, Papua Niu Kini, Nuʻusila. Kae ʻumaʻā e kau fakafofonga fakatipilometika ki he Puleʻanga ʻo Tonga. Haʻa taki lotu. Ngaahi haʻa kotoa ʻoku fakatakapua. Tā moʻoku ke tongia e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ka ko hono malangaʻi ʻo e kātoanga fakafetaʻi, ʻe lava e 150 taʻu ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga. ʻE hoʻo ʻAfio, pātapata pea fiefia, kau tangataʻeiki taki lotu, ke hapai atu e homau ngafa fatongia tonu, hono hoko atu hono lotua. ʻE kei tafe mai ʻa e mānava moʻui, naʻe ueʻi hake e loto ʻo e ʻUluaki Fā. ʻO kehenga ai ʻa ʻene tohi e Konisitūtone ʻo Tonga. Pea fonofono puluaki ʻa e mānava moʻui fakaʻotua mo fakafolofola. Pea ko e mau hakahaka ia e pata ʻi laʻā kuo tuʻu. Mo e kei hoko atu homau fatongia, hono hūfekina ʻa Tonga. Ke kei pukepuke ʻa fufula ʻa e mānava moʻui ko ia, pea hiki tohi ai ʻo fakakupukupu melie fakatalutalu ʻa e Konisitūtone ʻo Tonga, tau kei malu ai, kei maopoopo ai, pea tau laukau ai ʻo ne matuʻuaki ai e ngaahi ʻahiʻahi ʻo taimi, mei he 1875, ko e toluʻi siupeli koula eni hokohoko, ʻo lava e 150, hakahaka e Tonga, ʻaho ko eni. ʻE mālō hoʻo kei lākoifua. Fakataukei kimautolu kau taki lotu mo e fakamanatu e taʻu ʻe 10, ʻo hoko ki he taloni. ʻO lifaki e kalauni, ʻe kei hokohoko sēini ʻi he kamataʻanga, ʻo hono pukepuke eni fonua. Ke malu hangē ko e lotu, naʻe ʻi he fatu mo e langi mamaʻo e ʻUluaki Fā. ʻI he ʻuluaki ʻaho pē naʻe papitaiso ai, pea ne fakamoʻoni taʻetoeveiveiua, ko e ʻOtua ko eni ko e taha ʻi ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai hano ua. Pea ko e feituʻu na, kei pukepuke mai ʻa e fononga ki tuʻunga fale ʻa Tonga, tau fakataha ai he pongipongi ko eni pea ʻoku moʻoni ai homau tala kimuʻa e fononga mai e houʻeiki taki lotu. Ko e ʻaho pē eni ʻoku kakato ai e tuʻunga fale ʻa Tonga. Pea ko e ʻAfio heni, Taʻahine Kuini, ʻoku tau kakato. Pea ko e fakahā ia ʻoku fai atu ʻe he kau taki lotu, te mau kei langolango pē, mo kei tuʻutuʻuni ʻa e folofola, ʻoku tau fai kātoanga ai ʻi he malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Kātaki fakamolemole pē ko e fatongia ni, ʻikai ke faingofua ki he motuʻa ni. Ka kuo te fū pē hoto kava, he ko e ui ke ngāue fakasevāniti, ke poupou hangē ko e talaloto ʻa e ʻaposetolo, ke lotua mo hūfekina e ngaahi tuʻi, mo kinautolu kotoa pē ʻoku māʻolunga. Koeʻuhi pē ko e malu ʻetau moʻui, mo e fiemālie ʻo ʻetau matuʻuaki ʻo fai fakalotu. Uike ʻe tolu kuo hili, naʻa ku tōmui atu ki fakataha e kau taki lotu. Ko e ʻasenita naʻe talatala holo. ʻOku tuku atu e fatongia kiate kimoutolu mei he ʻōfisi ʻa e ʻEiki Palēmia, ui ko homou ngafa fakalotu, ke mou tokangaʻi e malanga ʻo e ʻaho tapu ʻo e lotu fakafetaʻi. Naʻa ku kiʻi fakatōtōmui. Pea u tōmui atu ki he fakataha, ʻoku tala mai ʻe he houʻeiki taki lotu, ʻosi meʻa atu e ʻEiki Palēmia ʻi heʻene kiʻi meʻa vave mai ia. Pea ʻoku mau kei talitali pē. Pea u pehē kuo fuoloa hanau kamata kau hao pē tu. Pea u sio hifo ki he ʻasenita pea u fakahā ange, kuo ʻosi mahino pē kātoanga e fonua. Faifekau fakatuʻi pē, te ne fakahoko ʻetau malanga. Hangē ʻoku feinga ke u kalofi, fakahaofi holo e kau. He naʻe ʻosi ʻi ai ʻeku kiʻi kalo ʻaku, Siulai, fakahoko mai e kole ʻa e faifekau pule ʻo Haʻapai. Teuteu e kātoanga, ʻe fuʻu meʻa makehe mo fakaofo ko e taʻu ko eni. Ke u lele ange tokua ke fai malanga e kolosi. Au kiʻi kalo au ki he kiʻi meʻa e funga vaka ni, funga fonua. Pea u pehē ko hā, mālō. Kae fai atu ʻemau fakataha ko eni kau taki lotu. Pea u fakahohaʻa atu. Mahino pē fatongia e fonua he tau meʻa fakapuleʻanga. Ko e tangataʻeiki faifekau fakatuʻi, pe ko hano fetongi. Pea lolotonga ʻeku fakahohaʻa ko ia ʻoku ou vakai atu, ʻoku ʻikai ke ʻiloa e faifekau ʻEiki Palesiteni Leʻoleʻo. Naʻe toe fakatōtōmui mai mo ia. Pea ko ʻene meʻa hifo pē ʻoku ou kei fai fakahohaʻa pea u toe kamata foʻou mei muʻa. Mālō, Faifekau ʻAlifeleti, ko eni kuo ke meʻa mai. Pea ʻoku ou lolotonga fakanofonofo e taumuʻa ʻetau fakataha. Ko e tala e fekau mei he ʻōfisi ʻEiki Palēmia. Pea ko eni kuo ʻosi mahino pē ʻetau fatongia ki he ʻaho tapu ʻo e malanga ʻo e fakafetaʻi ʻo e 150. ʻOku teʻeki ke motu ʻeku fakamatala. Kuo meʻa mai e tangataʻeiki Palesiteni Leʻoleʻo. Ko e konisitūtone foki ia ʻoku ʻi ai lau fungavaka konisitūtone ia ʻa Tonga. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu au koe ke ke fai ʻetau malanga. Au pehē te u fū pē ʻa hoku kava. Ka ʻoku ou konfesio atu pē mei he kamataʻanga ʻoku ʻikai ke faingofua. Kuo te anga pē tātāpate pē hoto kiʻi fungavaka kuo te anga ki ai. ʻOku te maʻemaʻekina ʻi he tuʻu atu mei he tuʻunga ko eni. Ka neongo ia ko e fakafofonga atu pē kau taki lotu ʻi homau fatongia he ʻaho ko eni, ʻi he manatu melie mo e manatu ʻofa, ʻi he 1875 ko e taimi naʻe faingofua. ʻOku te laveʻi pē ʻa e motuʻa faifekau he ʻaho ko ia, naʻe ʻikai ke fuʻu manakoa fēfē. Ka ʻoku faingofua pē ki he ʻOtua ke ne ngāueʻaki ha taha pē, pe ko ha founga pē, ke fakahoko ai hano finangalo ki ha kakai, pe ko ha lotu. Pea ko e manatu ʻofa ia, neongo e hingoa ʻo Seli Peika, ka naʻa ne fakafofongaʻi ʻa e mānava moʻui fakafolofola ke toka ia he ʻuluaki fā. Pea hono ʻikai ko e polepoleʻanga ia, ʻikai ko ha ngeʻesi fakakupukupu, fakakonisitūtone maʻataʻatā pē. Ko e mānava moʻui fakaʻotua. Pea ko e ʻuhinga ia e laukau mo e fiefia he ʻaho ko eni. Naʻe ʻi ai pē kiʻi kaveinga malanga, neongo kuo ʻosi talanoa pē ngaahi potu folofola ia he ʻaho ni. Kiʻi kaveinga kuo toʻotoʻo mai ko e aoao ʻetau ngaahi potu folofola ʻo e malanga fakafetaʻi. Fanongo mai ʻIsileli, ko e ʻEiki ko hotau ʻOtua, ko e ʻEiki pē ia ʻe taha. Ko e ui ki he fakafoʻou ʻa e loto ki Tonga. Ko e ui ki he fakafoʻou ʻa e ngaahi loto ki Tonga. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻetau ngaahi potu folofola kuo aoao ʻaki e fekau lahi, pe ko e fekau foʻou. Fanongo mai ʻIsileli, ko e taha ʻa e ʻOtua, pea mou tauhi kiate ia he ʻapasia, ʻi he ʻofa fai ʻaki ʻa e loto kotoa, ʻatamai, ivi mo e laumālie. I have a little theme for the sake of non-Tongan speakers to perhaps, like a charter, to put together our readings today. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one and one only. A call for renewal of hearts in Tonga. Te lave pē kaveinga ko eni, fungavaka Uēsiliana. ʻOku hangehangē ki he laumālie ʻo e motuʻa ni. Mahuʻinga ke tau fiefia fakafetaʻia. Kuo tohi ʻa e meʻa kuo tohi. Ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau nofo. Kae taumaiā ia ko ʻene kakato ia. Tau fakafetaʻi, tau kei malu. ʻA e toputapu ʻa e konisitūtone. Pea tau fakaʻalaʻala. Koeʻuhi ʻoku fonofono puluaki ʻa e mānava ʻo e ʻOtua. ʻOku tau kei tauhi mai ai ʻa e fakaʻapaʻapa ki he konisitūtone ko ia. Totonu mo e tauʻatāina ʻa e tangata mo e fefine, ki heʻene koloa, ki heʻene lotu, ki heʻene ngoue, ki heʻene ngāue. ʻO hono fakavaʻe ʻaki ʻa e ʻapasia ki he fakatupu ʻa e ʻOtua. Pea tafe mei ai mei he ngaahi fakakupukupu ʻetau konisitūtone, ko hai au ke u lave ki ai. Fakamolemole. ʻIkai ko hoto malaʻe eni, ʻoku te fakatulou atu ki ha poto ʻi he lao mo e konisitūtone. Ka ko e mahuʻinga eni pea ʻoku tau polepole ai. Ka kuo ʻomai ʻetau ngaahi potu folofola ʻo e ʻaho ko eni ʻa e fakamanatu mo e pole. Kuo ʻomai ai e fekau ʻoku ʻikai tohi ia ʻi ha pepa pe maka. Ko e fakakakato ia e fono ke tohi tongi ia ʻi he loto, ʻi loto ʻo e tangata pea mo e fefine. Ko e pole ia Tonga. Ko e ui ki he fakafoʻou. ʻIkai ʻaonga ʻetau polepole ki ha meʻaʻofa kuo tō pe foaki. ʻOku ʻi ai pē ʻetau lea ki ai ʻi Tonga, ko e koloa Tonga ko e fakamālō. Ka kuo pau ke tauhi e koloa, ʻe toki tuha hono mahuʻinga ʻo ka tauhi ke malu. Ko ʻetau pole ia. ʻI he taimi tatau ke ʻeke e ngaahi fehuʻi mahuʻinga, ʻo hangē ko e kamataʻanga ʻo e kosipeli, ko e fehuʻi ia ʻa e sikalaipe, ʻa e tufunga lao. ʻEiki, ko e hā e fekau mahuʻinga taha? Ko fē ʻoku tuʻukimuʻa taha? Pea ko e tali ʻeni naʻe fai ʻe he ʻEiki, ko ʻetau tala fakamāpopo ia. Ko e fekau ʻo e ʻofa. Ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho kotoa, ho ivi, ho laumālie, ho poto. Pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Tonga, ko e fekau ko ia ʻoku tohi ia ʻi loto. Naʻe tokonaki pē ʻOtua kamata ʻi ʻIsileli, tohi ia ʻi ha maka, pea fai ʻaki hono fakatalutalu mo fālute e kakai makehe naʻe fili ʻe he ʻOtua. Ka naʻe nofo pē hono langi mamaʻo ko e ʻOtua, ʻe ʻi ai e ʻaho te ne fekauʻi hono ʻAlo ke pekia he kolosi. Fakamolemole, nau fakahā pē ki he niʻihi kau taki lotu. Faingataʻa e fatongia naʻa faifai kuo ʻalu au ʻo talanoa faka-Katolika mai. Houʻeiki, ko e foʻi lea ko e Katolika, naʻe tupu mai ia he senituli ʻuluaki pē ia. He taha e kau ākonga ʻuluaki ʻaposetolo, Sione. Ko e ʻuhinga pē foʻi lea ia, ko e kātoa. Pea hangē pē ko e fakatokanga naʻe fai mai, ko e konisitūtone ia ʻa Tonga ʻe piko pō. Pea ko e kole fai atu. Pea ko e kiʻi fakaʻilonga kolosi ʻe kamataʻanga. Ko e kolosi ʻa Tonga. Pea te u kamata ʻaki ʻetau lotu. He ko e Katolika, ko e kātoa. Ka ko e kolosi kia koe mo au Kalisitiane, ko hono fakamāpopo ia hotau tala. Ko e feilaulau. Ko e foaki kakato ʻi he ʻofa. Ko e fakakakato e palōmesi naʻe fai ki ʻIsileli. Ko e fai meesi mo e fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻe hifo mai ia ʻo kakano. Pea ʻe tohi ia he loto ʻo e tangata mo e fefine kotoa pē. There's a little saying in Tonga, because we don't have mountains, we're pretty flat. As you come down to the plain, you just see from one end to the other. But we have a little saying, our mountain is written in our hearts. Ko Tonga moʻunga ki he loto. Ko hono mahuʻinga ia e loto, neongo ʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau moʻunga. Pea ko e mahuʻinga mo e vivili ʻa e pole ʻo e ngaahi folofola he ʻaho ko eni. ʻI heʻetau tuʻu ʻi he ngataʻanga ʻo e 150, ke tau siofaki atu ai ki he 150 ka hoko mai, siʻi kaungā fononga, siʻi Tonga. Ko e ui ke siofaki ʻo ʻeke e ngaahi fehuʻi mahuʻinga kiate kitautolu. Ko e taha e ngaahi fehuʻi, ʻetau tuʻu, tau kei mātuʻu, kei hao. Ka tau ʻi he kuonga mohu pole. Talanoa ki ai e ngaahi mītia, ʻikai ko e kuonga ʻene fetāʻaki, māmani lahi, fakaloloma. Pea ko e lotu ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē, ke manatuʻi e ngaahi fonua ko ia, heʻikai lava ke tau fakakuikui ʻi ho ngafa faka-Kalisitiane mo hoku fatongia fakataki lotu. Ka ko ʻetau monūʻia ai, ka ko ʻetau pole ia, kāinga Tonga. Ke ʻeke kia kitautolu, ʻoku tau ʻi fē he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi he tuʻunga fēfē ʻetau tauhi kovinānite mo e ʻOtua? Fēfē ʻetau tauhi e koloa hotau tofiʻa ʻi he ʻata ʻo e fekau ʻo e ʻofa? Fakaloloma ʻetau fanongo, tokua mate pē Tonga ʻi he ngāue ʻa Tonga. Pe ko e hā hono moʻoni, pe ko e hā hono taʻemoʻoni. Ka ʻoku ʻi ai e pōpoaki heni, felāveʻi mo ʻetau tala fakafolofola he ʻaho ko eni. Ko e fekau ʻo e ʻofa ʻoku tohi ia ʻi loto. Tau pōlepole konisitūtone, pea ʻasi ʻetau ngaahi maau, pea maʻuloto, pea mahuʻinga ai ke akofi e ngaahi akoʻanga. Koeʻuhi pē ko e mānava moʻui, ʻa ē naʻe toki fungani ʻaki hono hiki ʻa Tonga ke talite mo e ʻOtua. ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Fēfē ʻa e tauhi e tofiʻa ko ia? Ko e ui ʻa e fakafoʻou. Tau sio pē ki he ngaahi ongoongo ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi he ngaahi tekinolosia fakaonopooni. Naʻa ko e foʻou ia ki hotau kakai mo māmani. Pea tau ngāueʻaki ia ke tuku hifo ʻa e ngeia ʻo e ʻOtua. Lavelave ai ʻa e ngaahi loto fale. Holoki ʻa e ngeia houʻeiki. Holoki ʻa e ngeia haʻa fefine. Hāfua mo e hāfua, ʻo fanga fakatapu. Ko e pole ʻo e fakafoʻou, ʻetau aʻusia e 150 ʻo e kovinānite naʻe fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua. Fēfē ʻetau tauhi e kovinānite ko ia? Fēfē ʻetau moʻui ʻaki ʻetau ngaahi tala faka-Tonga ʻoku tau pōlepole ai? Talamai ʻe he tokotaha kiate au, ko ʻapi ena ʻi Vehala Taufa, fakaʻofoʻofa maʻa Malaʻekula. Pea u talaange ko ia, naʻa ku kau he nofo tāpuekina, tau fiefia. Tonga kuo kamata ke matamata lelei mai. ʻOsi pehē mai mo e tokotaha ka tuʻu ʻetau hala fakavakava, it's a game changer. We are hoping. Tau tuʻamelie ki ai. Ka u talamai ʻe he tokotaha, ʻoku tohi mai ʻi Malaʻekula, tuliki ʻe fā. ʻA e fā ʻi kavei koula. Pea u talaange, meʻa fakaʻofoʻofa ia. ʻOku ou talanoa ki ai koeʻuhi ko e mahuʻinga e ʻaho, pea mo e mahuʻinga e fehuʻi, ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ʻe felāveʻi mo ʻetau konisitūtone. ʻOku tau kei pukepuke ʻo fufula ʻa e feveitokaiʻaki, ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e kītaki pē. Ko e fehuʻi mahuʻinga ia ke ʻeke kitautolu he ʻaho ko eni. Fēfē ʻetau mamahiʻi meʻa? Naʻa ku fakahoko pē ia makatuʻunga e ngaahi meʻa ʻosi, ngaahi meʻa maʻali, paʻanga, pe mafai. Fakafetaʻi ka tau maʻu ia. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻa e fehuʻi mo e uho ʻoku loloto mo mahuʻinga ange. ʻOku fai ʻaki ha ʻapasia ki he ngeia ʻOtua ʻo kaungāʻapi. Siʻotau ngaahi loto fale, ka ko e monumonuka ia e ʻuhinga e kolosi, fokotuʻutuʻu meʻa pē ʻa ʻAtonai ia mei muʻa. Ke lava e senituli, pea ʻomai e fakaʻilonga ʻo e Kalisitiane. ʻUluaki ke fakamanatu hotau huhuʻiʻanga. Ko e lova ʻo e taʻataʻaʻeiki ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea kakapa ai ki ai ki he ʻumata ʻa e ʻuluaki faʻa. He angi hono laumālie, te u toe kovinānite mo ia. Ka ko e meʻa maʻamaʻa ia. Ko e pole ia ʻo e 150. Ko e ʻuhinga ia e hā e kolosi ki he motuʻa ni. Ki he kolosi he fungavaka ko eni, ʻoku maheni pē ki ai mo e taukei. ʻA tui, moʻui fakalaumālie. ʻOku mahuʻinga e kolosi ia ko hotau moʻuiʻanga. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ne ʻomai e fakatokanga. Ko e fekau ʻo e fakafoʻou. Ko e fekau ʻo e fakatomala. Ko e fakamanatu naʻe matuaʻi ʻa Kalevale ʻi he mamahi. Naʻa ko e fekau ia. Tokonaki pē ia he taʻu ʻe 150 kuo hili. Fakamolemole, he taʻu ʻe 50 kuo hili. 1975, ko e 2025 eni. Ke toe fai e vakai foʻou, kamata hotau tuʻunga fale, hotau loto fale. Ke fakafoʻou ʻetau kovinānite, fakafoʻou hotau ui faka-Kalisitiane. He ko e meʻa ʻoku tau pōlepoleʻaki, ko e lotu. Ko ʻetau fakataha ni, kuo tau kakato ʻi heni. Ke toe fai ʻa e fakafoʻou hotau kovinānite pea mo e ʻOtua. Fakatauange ke hoko ʻa e hoko atu ʻetau fononga, pea kei ongo mai ʻa e tala naʻe fai ki ʻIsileli. Fanongo mai ʻIsileli. Lea mahuʻinga ia ki he lotu faka-Hepelū ʻe ako ia. Fanongo. ʻE ʻi ai pē hotau tala tokua, ko e fanongonongo tokoto. ʻE teʻeki ai ha social media ia he ʻaho ko ia. Ka naʻa tau fakataha pē hotau tuʻunga fale he pāpasi, pe ko ha tala mei Falelahi, hokohoko atu mei he ʻapi ki he ʻapi. Fanongo mai, ko ʻetau fono eni, ko ʻetau fanongonongo eni. ʻOmi ʻe he ʻOtua e foʻi lea mahuʻinga ko ia ki ʻIsileli. Fanongo mai ʻIsileli. Kāinga Tonga, ko e fanongo fehuʻia lahi ia ʻaho ni. ʻE vaevaetuʻua e loto ʻe he ngaahi felifelihaʻa ʻo e fakalakalaka fakaonopooni ʻo e ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa, ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Fai hotau fakamanatu he ʻaho ni. Folofola mānava pē ʻEiki, ʻeke he sikalaipe, ka ko e hā e tuʻutuʻuni māʻolunga taha? Ko e tali ʻa e ʻEiki, ko e fakamanatu he ʻaho ni. Fanongo mai, ʻIsileli, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua, ko e taha ʻOtua ia, pea ke ʻofa kiate ia ʻaki hoʻo kotoa. Tonga, ko ʻetau fononga foʻou ia. ʻEtau fononga ʻi he mileniume hono tolu. Ko hai ʻoku ne ʻilo e ngaahi fakalakalaka ʻoku hanga mei muʻa? Ngaahi fakalakalaka kotoa pē, mamafa pea tefito, matelie, mahuʻinga ia. Tuʻu hotau hala fakakavakava, fakafiefia ia. Mo e ngaahi fakalakalaka kehekehe, mahuʻinga ia. Kae ʻoua naʻa toʻo maʻamaʻa ʻa e fakalakalaka ko e fakafoʻou ʻo e konisēnisi moʻui ʻo e tangata pea mo e fefine. Fanongo ki he anga e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakamāʻopoʻopo hotau tuʻunga fale. ʻEtau lotu he ʻapasia kiate ia. Fakafoʻou e meʻa kotoa pē. Kapau ʻoku tau pōlepole laukau he ngaahi tuʻunga mahuʻinga, ko e ako, ko e fāmili, ko e lotu, fakafoʻou kotoa ia. ʻIate au tēpū ʻa e fiemaʻu ʻe tafaʻaki e kau taki lotu ke u fakaʻosi pē ki ai. Fiemaʻu e kau taki lotu, fakamāʻoniʻoni ʻenau moʻui, kae hoko atu e mānava moʻui mo e ui ki he māʻoniʻoni ke tō atu ki homou loto fale. Ko e ui ke nau siofaki, lau e ngaahi konisitūtone mo e feliuliuaki ʻo e ʻaho. Fiemaʻu ke tau lau e fakaʻilonga ʻo e taimi, he ʻoku vave ʻa ʻene liliu. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakafoʻou, ʻe ʻave kitautolu he liliu ʻo tau paepaea ʻo mōlia māmālie. Ko e ʻata ia ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ke aʻu ki ai. Ko e fakaʻosi ʻaupito, ko e fungavaka ko eni ʻa e Siasi ʻo ʻAfio Fakamolemole. Ko e siupeli e taʻu ia ko eni, e fungavaka ʻa e Katolika. Ko e taʻu 2025. Pea tau meʻa ai pē pea mou lave, ko e taʻu siupeli kotoa pē ko e faingamālie ke fakafoʻou. Fakafoʻou honau vā mo e ʻOtua. Fakafoʻou mo e vā mo e kaungā fononga. Fakafoʻou mo e kelekele. ʻA e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻaki hono fafanga ʻo haʻa tangata. Ko e siupeli ko ia, fenāpasi pē mo e siupeli ʻo e 150 ʻo e ʻOtu Felenitea. ʻO tau ui, pea tuku ke ʻomai e kiʻi kaveinga, ʻe fai ʻaki e lotu nōvena e fungavaka e lotu, siasi ko eni. Ke fakaʻosi ʻaki, kapau muʻomuʻa mai kolosi, ʻe taʻu ʻe fiha, teau pe lauafe, ka te ne tokonaki mai ʻo muʻomuʻa e kolosi hotau Fakamoʻui. Ki he motuʻa ni e fungavaka ko eni. Ko ʻetau faʻē, ʻoku ʻikai ko e faʻē pē ʻa Katolika. Ko e faʻē ia ʻa māmani kātoa. Ko Mele pe ko Malia. ʻOku ne hā holo ʻi haʻa tangata ke ne tala maheʻa e He kuo ne ongoʻi pē ʻa e monuka hono ʻAlo ʻi he lavelavea ʻa haʻa tangata. ʻE fakasītuʻa mo fakasiʻia ʻa e ʻapasia ki he ʻOtua moʻui. Pea ʻoku tangi e faʻē ko eni ke malu ʻene fānau. Pea ko e lotu ia naʻe fai, pea fakaʻosi ʻa e lotu ko ia ʻi he fungavaka ko eni, ʻi he ʻaho totonu naʻe foaki ai e tauʻatāina. Ko e lau ia ʻaho ʻe hiva. Mo ʻemau lau ʻo lotua e kaveinga ko eni ʻuluaki, ke fakatafoki mo fakafou ʻa Tonga mo māmani kotoa mei he kovi mo e angahala ʻi he māʻoniʻoni ʻo e moʻui. Ua, ko e tangi ai pē ki he Faʻē Tapu ke tokanga mo moʻoni ange hono tauhi mo fakahoko ʻo e lotu. Fai fakamuʻomuʻa nima he ʻaho ni, fakamolemole, ka ʻoku kei ʻi ai pē tokosiʻi nau kei pukepuke ia, kae moʻui mo kei tāfeaki ʻa e kovinānite mo e ʻOtua moʻui. Kaveinga hono tolu, ke maʻu ha kau taki ʻulungaanga lelei mo falalaʻanga maʻa e fonua, puleʻanga mo e lotu. Pea ko e fakaʻosi, ko hono hūfekina e fonua, ke hoko ʻa Malia ko e Kuini ʻo e Fakafoʻou ki Tonga. Kuini ʻo e Fakafoʻou ki Tonga. Pea ko ʻetau lotu ē, tau kole ʻene hūfaki, he ko hai ha taha te ne ʻilo lelei ʻa e pangai ʻa e ʻOtua ʻi loto langi. Ka ko e fefine naʻe foaki ke ne kuini ʻi loto hēvani, pea ko e Kuini ʻo e Fakafoʻou ki Tonga. Tāpuekina kitautolu, folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. Leva ki he himi fakaʻosi, ʻe sipela atu ia Palesiteni Viliami Tuʻikolovatu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e himi tuku ʻo e malanga fakamanatua taʻu 150 ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga. 391 himi, himi 391, kātaki mo meʻa ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei, haleluia, ko e monūʻia eni. Heʻene tuʻu ki ai ʻa e lotu, ʻomi ʻa e kau faifekau, ʻo fanongo ʻi he motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo tafoki ʻa e houʻeiki mo e hau. Lau pē he palōfesai, toki ʻōlive ʻe ua, puleʻanga mo e siasi. Kae mālohi ha fonua, hota monū ʻeta maʻu ha hau kaukaua. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, hoʻo koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Pea ko e kalāsia ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻena ʻafifio ia pea mo Tonga, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lelei ia ʻo e malanga ko ia ʻo e pongipongi ni ne fakahoko atu mei he falelotu Senituli ʻo e Lotu ʻi Saione ia ʻi Nukuʻalofa. ʻA ia ko e malanga ia ʻa e taʻu 150 ʻa e Konisitūtone ʻi Tonga. Ko ia, koeʻuhi foki ʻe fai ʻa e fakamāʻopoʻopo kae hiki ke te fakamafola ko ia houa taumafa ʻo e hoʻatā ni Malaʻepangai. Ko ia ʻe ʻatā pē fakafofongaʻi atu e kau faifatongia ko ia ʻa e 87.5 FM, pea ʻa e kau faitā mo e kau ngāue ko e letiō, kau faitā ko Uepi Lea Junior, pehē foki kia Filia Paea, pea pehē foki ongo talēkita, ʻa ʻAlipate Kisina pea mo Mesake Fahamokioa, ko au ʻAno Lomano, mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.